Today is the 17th Sunday after the Trinity Sunday. Hari ini adalah minggu ke-17 setelah Minggu Trinitas. And according to the church calendar, this Sunday, the 17th Sunday after Trinity, is the topic of this Sunday is about the faith that overcomes the world. Jadi menurut kalender gereja, topik di minggu ke-17 ini adalah iman yang mengalahkan dunia. Let us read from the episode, the first episode of John, 1 John chapter 5. We're going to read verses 1 to 5. Kita akan membaca dari 1 Yohanes 5 ayatnya yang pertama sampai ayatnya yang kelima. Yeah, I will read first in English and then Brother Yuda will translate not translate, but reading the Indonesian version. Everyone who believes that Jesus is the Christ has been born of God, and everyone who loves the Father loves whoever has been born of him. By this we know that we love the children of God, when we love God and obey his commandments. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not burdensome. For everyone who has been born of God overcomes the world, and this is the victory that has overcome the world. Our faith. Who is it that overcomes the world except the one who believes that Jesus is the Son of God? Iman mengalahkan dunia. Setiap orang yang percaya bahwa Yesus adalah Kristus lahir dari Allah, dan setiap orang yang mengasihi Dia yang melahirkan, mengasihi juga Dia yang lahir daripadanya. Inilah tandanya bahwa kita mengasihi anak-anak Allah, yaitu apabila kita mengasihi Allah serta melakukan perintah-perintahnya. Sebab inilah kasih kepada Allah, yaitu bahwa kita menuruti perintah-perintahnya. Perintah-perintahnya itu tidak berat, sebab semua yang lahir dari Allah mengalahkan dunia. Dan inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, iman kita. Siapakah yang mengalahkan dunia selain daripada dia yang percaya bahwa Yesus adalah anak Allah. Let us pray and ask for God's blessing. Mari kita berdoa, minta pertolongan Tuhan. Dear Father in heaven, Bapa kami di surga, we already read your word. kami telah membaca firman dari Engkau. Now we ask you that you may help us to read our mind, our heart in the light of your word, Kami minta pertolongan dari Engkau supaya Engkau menerangi hati kami, so that we can understand your will, supaya kami bisa mengerti so that you sanctify us through the contemplation, meditation of your word, Sucikan kami melalui firman-Mu, and we may be blessed once again, and our life can be changed. supaya kami bisa diberkati sekali lagi dan hidup kami bisa berubah. In the name of Jesus Christ we pray. Yang di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amen. Amin. So when we read this whole biblical passage, of course it doesn't only talk about faith. Pada waktu kita membaca firman Tuhan ini, tentu saja itu bukan berbicara tentang iman saja. But because our topic today is about faith, so I want to read this whole passage from the perspective of faith. Karena kita hari berbicara tentang iman, saya mau membaca keseluruhan bagian dari ayat ini dan itu tentang iman. So faith, of course, is one thing that is very, very much emphasized in the Bible, but also in the Christian tradition. Iman adalah satu hal yang sangat penting dan diulang-ulang terus di dalam kehidupan orang It Kristen. is one of the three theological virtues, which are faith, hope, and love. Ini adalah salah satu dari 3 value dalam kekristenan. Though Saint Paul said that the greatest is love, but still faith is important. Banyak yang bilang kasih ada yang terpenting, tapi iman tidak kalah pentingnya. And it is also important not to misunderstand the nature of faith, Sangat penting untuk tidak salah mengerti kepentingan dari iman. because there is always a danger that we emphasize human faith and not the object of our faith. Kita kadang-kadang suka mementingkan iman manusia, tapi bukan objek dari iman itu sendiri. Again, what is faith according to this biblical passage? Sekali lagi, apa arti dari iman menurut dari ayat Alkitab yang sudah kita baca? First, if we read the first verse, everyone who believes that Jesus is the Christ has been born of God. There are 2 things here at least. Jadi kita baca ayat yang pertama, setiap orang yang percaya bahwa Yesus adalah Kristus, lahir dari Allah, dan setiap orang yang mengasihi Dia yang melahirkan, mengasihi juga Dia yang lahir daripada Dia. So first, Dua hal. dua hal. Benar. First, faith has a confessional status. Jadi iman itu ada menunjukkan status kepercayaan. Yeah, faith is not something that is kept hidden in your private life, private closet, and you don't confess it
publicly. Jadi iman itu bukan sesuatu yang kita sembunyikan secara pribadi dan kita tidak menunjukkan secara umum. Especially when we live here in Berlin, in Europe, in Sweden, in the Switzerland, in Europe, in Western Europe, there is always this temptation to hide, to hid our faith in the private area. Terutama karena kita hidup di Jerman, di Eropa, kita memiliki kecenderungan untuk menyembunyikan iman kita. And why should we confess publicly? Kenapa kita harus menunjukkan iman kita di depan umum? I think the reason is quite simple. Alasannya cukup gampang. Because Jesus also died on the cross, he sacrificed himself for you and for me publicly. Karena Tuhan Yesus mati buat kamu dan saya secara umum, di depan umum. God is not ashamed to acknowledge us as his children, and why shouldn't we be ashamed of acknowledging him publicly? Tuhan tidak malu untuk mati untuk anak-anaknya kita secara umum. Jadi kenapa kita malu mengakui Tuhan So secara umum? of course, when we say about public confession, we don't mean, this is not to say about bragging spirituality or showing off the uniqueness of Christianity in a propaganda-like proclamation. That's not what we meant here. Waktu kita berbicara tentang menunjukkan iman kita depan umum, pasti maksudnya kita bukan bicara tentang propaganda iman yang berlebihan, yang fanatik. Yeah, but it's more like a natural witness, a natural confession. This is what we believe, and we try to witness it, to give testimony to its embodiment. Ini lebih ke kita mau menunjukkan iman kita secara natural di depan umum sebagai bentuk dari iman kita yang sejati. Of course, we need courage to confess. Tentu saja kita memerlukan keberanian untuk menunjukkan iman kita. The temptation is to be discouraged. Kita dicobai untuk takut menunjukkan iman kita. And yeah, when we fail, meaning that we are not true, we are not faithful to the calling of our faith. Kalau kita gagal, kita suka berpikir kita gagal menunjukkan dan menghidupi iman kita. So let's go back to the first here again, talking about spiritual regeneration. Everyone who believes that Jesus is Christ has been born of God, meaning this is not from our own effort, but this is a gift from God. Kalau kita baca sekali lagi di sini, setiap orang yang percaya bahwa Yesus adalah Kristus lahir dari Allah, itu menunjukkan bahwa itu bukan usaha kita, tapi itu pemberian dari Allah. Recently, I just listened to a short clip from Steve Lawson, if I'm not mistaken, Steve Lawson. Saya baru belakangan ini nonton satu klip dari Steve Lawson. And he emphasized, he kind of laments about our contemporary church, especially the Protestant tradition, speaks very little on spiritual regeneration. Dia meratapi kebiasaan gereja Protestan yang sangat-sangat sedikit membicarakan tentang iman. Bukan, tentang kelahiran baru ya. Tentang kelahiran baru. He says fairly that Christian Protestant churches does indeed talk a lot about justification through faith alone. Orang-orang Kristen banyak membicarakan tentang pembenaran melalui iman saja. Yeah, but little about spiritual regeneration. Tapi sangat sedikit membicarakan tentang kebangkitan rohani. Here you read that through faith, belief in Jesus cannot be separated from spiritual regeneration. Dan kita tahu di sini waktu kita percaya kepada Tuhan, itu tidak bisa lepas dari kebangkitan rohani. Unless God unless the Holy Spirit regenerates you and me, there is no possibility of believing in Jesus Christ. Kecuali Tuhan Yesus memperbarui kamu dan saya, tidak akan ada kebangkitan rohani. But not only does faith relate to spiritual regeneration, but also relate to love. Tapi iman bukan saja terikat dengan kebangkitan rohani, tapi juga dengan kasih. And everyone who loves the Father loves whoever has been born of him. Siapapun yang mengasihi, yang lahir daripada Tuhan akan mengasihi dia yang lahir daripada Tuhan. So again, there is an inseparable relation between faith and love here. Jadi sekali lagi ada hubungan yang tidak bisa dipisahkan antara iman dan kasih di sini. We may remember what Paul wrote to the Galatians. He said that faith working through love. True faith works through love. Kita sudah membaca di Galatia di mana dikatakan
iman bekerja melalui kasih. Ya, perfect terjemahannya. Let's continue. Here we read that everyone who loves the Father loves whoever has been born of him. Fleetingly, maybe we read this in a fleeting way, maybe we can interpret whoever has been born of him must be the Son of God, must be Jesus himself. But this is not the case here. Kita membaca setiap orang yang percaya bahwa Yesus adalah Kristus lahir dari Allah, dan kalau kita menerjemahkannya secara bebas. Bukan. Yang belakangnya ya, maksudnya and everyone who loves the Father dan seterusnya itu. Dan setiap orang yang mengasihi Dia yang melahirkan, mengasihi juga Dia yang lahir daripadanya. Kalau kita terjemahkan secara bebas, mungkin itu berarti Yesus. But it rather talks about the children of God, whoever has been born of God, meaning every brother and sister in Christ. Dan kalau kita mengerti lebih dalam lagi, itu adalah maksudnya anak-anak Tuhan yang lahir daripada Dia, yaitu kita. Fellow believers. When we say we love God, we love fellow believers. Orang-orang percaya pada saat kita mengatakan kita percaya kepada Tuhan, kita mengasihi sesama orang-orang percaya juga. This is of course the usual approach. You find it in another verse by John. I think it's also in the first epistle. Ini adalah cara di mana Yohanes biasa membicarakan tentang kasih, tentang iman, dan juga ditemukan di bagian lain. If you claim that you love God, it has to be proven. Maybe proven is not the right word, but apa ya istilahnya? Must be shown. It must be accompanied by the love of neighbors. Pada saat kita mengatakan kita mengasihi, kita itu harus selalu berkesinambungan dengan kita mengasihi orang lain. For when we fail to love our neighbor, how can we claim that we love the invisible God? That's just absurd and nonsense. Pada saat kita gagal mengasihi saudara kita yang kelihatan, kita tidak akan mungkin bisa mengasihi Tuhan yang tidak kelihatan. But then here we rather read the reverse somehow. Tapi di sini dia membacanya dengan pengertian sedikit terbalik. Verse 2, by this we know that we love the children of God when we love God and obey His commandments. Inilah tandanya bahwa kita mengasihi anak-anak Allah, ayat kedua, yaitu apabila kita mengasihi Allah serta melakukan perintah-perintah. So you cannot say that you love fellow believers, you love your neighbors, but you don't love God. Jadi kita tidak bisa mengatakan kita tidak mengasihi saudara-saudari kita, tapi kita mengasihi Tuhan. There is always dangers to imagine humanistic love. Oh, I already love my neighbor according to my own wisdom, according to my own standard, according to my own Bible. Menurut pengertian-pengertian manusiawi kita, humanistik kita suka berpikir ya kita mau mengasihi saudara-saudari kita dengan cara kita sendiri. That's why it's very important to relate the love of neighbors, or more precisely, the love of fellow believers with the love of God. Itulah sangat penting bagaimana kita mengasihi Tuhan dengan kasih Tuhan. If we want to be safe from our own imagination or self-projected love created by our own minds, then we have to come back again to the simple love of God. Kalau kita mau diselamatkan dari kesalahan imajinasi kita sendiri yang kita pikirkan sendiri, kita harus kembali kepada cinta kasih Tuhan. The love of God will liberate us from the false humanistic love of neighbors. Kasih Tuhan yang sejati akan menyelamatkan kita dari kasih humanistik kita pada saat kita mengasihi sesama. So again, simply said, this is like a circle somehow, the arguments. Untuk mempermudahnya, argumen ini seperti sebuah lingkaran. How do we know that we love God? Bagaimana kita tahu kita mengasihi Tuhan? When we love our neighbors. Pada saat kita mengasihi saudara-saudari kita. When we kita. love our fellow believers. Pada saat kita mengasihi sesama orang percaya. But how do we know that we love our neighbors, our fellow believers? Tapi bagaimana kita tahu kita mengasihi saudara-saudari kita? When we love God. Pada saat kita mengasihi Tuhan. What does the presbyter John mean with this kind of circle argument? Apakah Yohanes maksud dengan argumen lingkaran ini? Namely, there's these two things, namely love of God and love of neighbors, cannot, I quote from a commentary, cannot exist apart from
one another. Yaitu mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama kita manusia tidak bisa dipisahkan satu sama lain. There is no such thing as loving God without loving our neighbors. Tidak ada kemungkinan mengasihi Tuhan tanpa mengasihi sesama. There is also no such thing as loving our neighbors without loving God. Tidak mungkin kita bisa mengasihi sesama tanpa mengasihi Tuhan. Without loving God, there is no love of neighbors and vice versa. Tanpa mengasihi Tuhan tidak ada kasih terhadap sesama dan juga sebaliknya. But the liberation from this false dichotomy does not end here. But even the presbyter John add another unity. Tapi kesalahan dari dikotomi ini bukan berhenti di sini saja, tapi Yohanes memberikan satu tesis lagi. Namely the inseparable relation between loving God and keeping His commandments. Yaitu adalah ketidakpisahan antara mengasihi Tuhan dan mengerjakan Dan menaati perintah-perintahnya. So just as loving God and loving our neighbor is one package, so also loving God and keeping His commands or commandments is also one package. Sama seperti mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama adalah suatu paket yang tidak bisa dipisahkan. Menaati perintah Tuhan juga adalah satu paket dengan mengasihi Tuhan. In the contemporary Christianity, sometimes in contemporary church, you will notice this kind of dichotomy, loving God and obeying God's commandment. Di dalam gereja-gereja kontemporer kita bisa melihat dikotomi di mana kita di satu sisi mengasihi Tuhan saja dan di sisi lain menaati Tuhan saja. On the one hand, you will listen to certain churches who talk a lot about the love of God, mercy of God, protection of God, but rarely talk about God's commandments. Di satu sisi ada gereja yang terus berbicara tentang kasih Tuhan, pertolongan Tuhan, tapi tidak berbicara sama sekali tentang menaati Tuhan. And they think they understand the love of God. Dan mereka pikir mereka mengerti kasih Tuhan. But there is no mention about God's commandments, God's will, God's law, nothing. Tapi tidak dibahas mengenai menaati Tuhan, kehendak Tuhan, kedaulatan Tuhan tidak pernah dibahas. But also be aware of the other dangers who always talk about God's commandments, God's demand, but you rarely listen, you rarely hear about God's mercy, God's forgiveness, God's love. I think last week we already mentioned about this, right? Jadi, tapi juga jangan jatuh ke sisi satunya waktu kita terlalu membicarakan ketaatan terhadap Tuhan, tapi tidak membicarakan tentang pengasihan Tuhan, pengampunan Tuhan, kasih Tuhan. Especially this last one, stressing God's commandment without mentioning the love of God will make those commandments to be burdensome. Pada saat kita membicarakan taat kepada Tuhan, mengikuti perintah Tuhan tanpa membicarakan tentang kasih, itu akan membuat perintah Tuhan itu menjadi sesuatu yang sangat membebani. Now, mind you, this is a typical for religion from below. Commandments make heavy burden. Ini adalah salah satu tipikal agama yang dari bawah, di mana ketaatan perintah membuat kita menjadi terbebani. But then of course the religious people are happy to carry this burdensome burden, because if you can carry this burdensome burden, there is somehow it's a kind of religious achievement because it's burdensome, so you may boast. Tapi orang-orang religius berpikir kalau tentu saja bagus kalau kita bisa menanggung beban penderitaan ini pada saat kita mengikuti Tuhan, karena kita berarti kita berjasa secara rohani. But then you read again according to the Bible, according to the Holy Scripture, John the Presbyter wrote, His commandments are not burdensome. Kalau kita baca sekali lagi di ayat yang ketiga, Yohanes mengatakan perintah-perintahnya itu tidak berat. Again, His commandments are not burdensome. Sekali lagi, perintah-perintahnya itu tidak berat. How can they be not burdensome? Bagaimana perintah-perintah itu tidak berat? Again, you have to relate it with the love of God. If you do God's commandment out of love, then it's not burdensome. Sekali lagi kita harus mengembalikannya kepada mengasihi Tuhan. Kalau kita melakukan perintahnya dengan mengasihi Tuhan, itu tidak berat. But without the love of God, without the understanding of the love of God, God's commandment will be very, very burdensome. Tanpa mengasihi Tuhan, perintah-perintah Tuhan akan menjadi sangat berat. Yeah, that's a kind of
miserable religion somehow. Ini adalah bentuk dari agama yang sangat-sangat menyedihkan. Of course, this is not to say that in our lives, even in the true spirituality, we don't have any struggle or we don't have difficulties and so on. By the way, that kind of reality belongs to healthy Christian spirituality, but this is not intention with the fact that God's commandments are not burdensome. Jadi bukan berarti pada saat kita hidup sebagai orang Kristen kita tidak ada pergumulan. In fact, pergumulan itu adalah sesuatu yang baik di kehidupan orang Kristen, tapi bukan berarti pada saat kita mengasihi Tuhan, pasti kita menganggap perintah-perintah itu berat. And what John the Presbyter wrote here, that God's commandments are not burdensome, is in full agreement with what Jesus has taught. Jadi waktu saat Yohanes mengatakan perintah-perintahnya itu tidak berat, itu sangat berhubungan, sangat Very agreeable. sangat. Itu sangat sependapat gitu. Sependapat sama apa yang Tuhan Yesus katakan. Jesus said that his yoke is easy and his burden is light. Tuhan Yesus mengatakan yang kuberikan itu ringan dan beban yang kuberikan itu Ya, kuknya juga enak, bebannya ringan. You and I, we can test our spiritual growth actually by this very simple category or principle. Kita semua bisa mengetes kerohanian kita dengan prinsip yang sangat sederhana ini. Do we see our lives as more and more burdensome or more and more lighter when we follow God? Apakah kita melihat hidup kita makin dan semakin berat pada saat kita mengikuti Tuhan atau semakin ringan? Do you see following Jesus becomes more and more enjoyable or more and more burdensome and torturing? Apakah kita semakin menikmati mengikuti Kristus ataukah itu semakin menyiksa hidup kita? But when we grow in love, the Bible is very clear, God's commandments are made more or less, not more or less, less actually, less burdensome. Pada saat kita makin mengasihi Tuhan, mengikuti perintah Tuhan akan dibuat semakin dan semakin ringan lagi. More and more lighter. Semakin ringan. So we can enjoy following God. We can enjoy obeying God's commandments. Jadi kita bisa menikmati, menaati perintah Tuhan. Again, I said just now, this is a mark that we are truly grow in our love, in our spiritual maturity toward Christ likeness. Sekali lagi ini adalah tandanya di mana kita sudah bertumbuh dalam iman kita kepada Tuhan. Not without burden, but the burden is not burdensome. Bukan tanpa beban, tapi bebannya itu ringan. And this is also the simple mark that he or she is or has been born of God, has been spiritually regenerated. Inilah tandanya yang sangat mudah bahwa dia sudah bangkit secara rohani dan sudah dilahir barukan lagi. So everything is connected when you relate the verse 3 and verse 4. Pada saat kita baca ayat pertama dan ayat keempat semuanya sangat berhubungan. 3 dan 4 semua sangat berhubungan. In the verse 3, there is a mention about the love of God, obeying God's commandment, light burden. Di ayat yang ketiga kita membicarakan tentang bagaimana kita mengasihi Tuhan, perintah-perintahnya itu ringan. Again, light for whom? Light for those who has been born of God. Sekali lagi ringan untuk siapa? Ringan untuk kita yang telah lahir kembali di dalam Tuhan. And those who has been or who have been born of God overcome the world, verse 4. Dan siapapun yang telah lahir baru di dalam Tuhan akan mengalahkan dunia. So if you notice there is certain logic here why it is not burdensome. Jadi kalau kita melihat kembali itu sangat logis bagaimana beban-beban ini tidak berat. First, because we say that those persons love God, that's why when they obey the commandment of God, it is not burdensome, but it is light because of love to God.
Yang pertama, pada saat kita mendapat perintah-perintah dari Tuhan, kita tidak merasa terbeban, kita merasa itu ringan karena kita mengasihi Tuhan. At the same time, love of God is contrary to love of the world. That's why the mention of overcoming the world here. Dan di waktu yang sama, pada saat kita lahir dari Tuhan, kita akan mengalahkan dunia. My point is that following God's commandment, obeying God's commandment can be very, very burdensome when we love the world. Pada saat kita mengikuti Tuhan, mengikuti perintahnya sangat bisa menjadi beban pada saat kita mengasihi dunia ini. Yeah, meaning we don't overcome the world, but perhaps rather overcome by the world. Kita tidak mengalahkan dunia, tapi kita ditaklukkan oleh dunia. And if we are overcome by the world again, then it's very understandable why obeying God's command are very, very burdensome. Dan pada saat kita ditaklukkan dunia, sudah pasti pada saat kita mengikuti perintah Tuhan itu. Because when there is love of the world, there is no love of God. Pada saat kita mengasihi dunia, kita tidak bisa mengasihi Tuhan. And when there is no love of God, again obeying God's commandment will be very, very burdensome. Dan pada saat kita tidak mengasihi Tuhan, mengikuti perintah Tuhan, pasti sangat berat. Now the question, what is the world here? Jadi pertanyaannya, apakah yang dimaksud dengan dunia di sini? I think we should refer to the previous chapter, namely chapter 2. I think this verse is also quite famous. Kita bisa baca dari pasal yang kedua, pasal yang lumayan terkenal. 1 John chapter 2, 15 to 17, but maybe 16. 1 Yohanes pasal kedua ayat yang ke-15 dan 16 dan 17. Yeah, I just read this verse. I start from verse 16. For all that is in the world, the desires of the flesh, and the desires of the eyes, and the pride of life is not from the Father, but is from the world. Sebab semua yang ada di dalam dunia, yaitu keinginan daging dan keinginan mata, serta keangkuhan hidup, bukanlah berasal dari Bapa, melainkan dari dunia. Now I read verse 15. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Sekarang saya baca ayat yang ke-15. Janganlah kamu mengasihi dunia dan apa yang ada di dalamnya. Jikalau orang mengasihi dunia, maka kasih akan Bapa tidak ada di dalam orang itu. So again, love of the world will make obeying God's commandment burdensome indeed. Sekali lagi, pada saat kita mengasihi dunia ini, itu akan membuat kita menaati perintah-perintah Tuhan sangat berat. I read in the commentary, I think this is, for me, it's a beautiful insight. He talks about, actually there are three here, but the last two is like a sub-categories of the first one, namely the desire of the flesh, that is the main category, and the subcategory, the desire or lust of the eyes and pride of life. Jadi ada satu cara pikir yang menarik di komentar yang saya baca, itu dia berikan judul besar itu keinginan daging, di bawahnya ada judul kecil dia berikan keinginan mata, dan yang terakhir adalah keinginan keangkuhan hidup. Keangkuhan hidup. Keangkuhan hidup. So the main category again is the desire of the flesh, the carnal desire. Jadi kategori utama itu sekali lagi adalah keinginan daging. Of course, this is not to say that to be human, to be a good Christian, to be a pious Christian, we should be desireless. But that's not a Christian teaching, I think. Tentu saja bukan berarti waktu kita mengatakan kita menjadi orang Kristen yang baik, kita tidak boleh memiliki hasrat. But what is meant here that is about the sinful desire, it's about the carnal desire. Tapi yang dimaksud di sini adalah hasrat yang berdosa, hasrat yang penuh dengan keinginan daging. I think we can use some English alternative to translate this word hasrat atau desire in here, concupiscentia in Latin, namely the word cravings, craving of the sinful man. Jadi kita bisa ubah terjemahannya dari desire atau hasrat ini dengan kalimat yang asli itu craving. I really want to hear from you. Craving itu ngidam ya, sudah tahu ya itu, tapi not meant to be sexist ya di sini ya gitu. Seperti kayak urusannya cuma untuk orang perempuan gitu maksudnya. Ini pokoknya kepingin sekali kebelet gitu ya. Saya pokoknya harus ada unsuariat sekarang lah. Sekarang
I'm not trying to be feminist here, but what I meant No, here, no, sexist. No, so I'm not trying to be sexist here, but what I meant when I say craving is you really long for something, you really crave for something. Yeah, and again, the subcategories are the lust of the eyes and the pride of life. Dan sekali lagi, kategori utama adalah keinginan daging dan subkategorinya adalah keinginan mata dan keangkuhan hidup. The lust of the eyes, meaning you look at certain things with carnal desire. Begirih, apa ya bahasa Indonesia ya? Apa bahasa Inggris ya? Bernafsu. Begirih, ya dengan nafsu gitu benar. Jadi dosa yang dimaksud di sini adalah keinginan mata pada saat kita melihat sesuatu, kita melihat itu dengan penuh nafsu. Now it's interesting when you compare it to the tradition of the seven deadly sins. The first three are usually called as the sin of desire, which are lust, sexual immorality, and then gluttony, which has to do with food and eating and drinking, and the third one is greed, which has to do with money, with material possession, and so on. Jadi waktu kita membandingkan dengan tujuh dosa maut adalah ada tiga. Yang paling pertama itu adalah yang pertama hawa nafsu, yang kedua itu adalah kerakusan, dan yang ketiga itu adalah keserakahan. Yeah. So those are things that the eyes desire carnally. Itu adalah hal-hal yang mata ini yang membuat kita bernafsu. Now you know that these things are not in our possession yet, but we crave for those things. Kita tahu hal ini adalah hal yang kita tidak punya dan kita benar-benar mengidamkan hal-hal seperti itu. Such temptation can lead into covetousness. Jadi hal-hal seperti ini bisa membawa kita ke dalam kekosongan. But then when let's say you achieve, you acquire those things, they are in your possession, then sadly another problem will arise, namely the pride of life. Jadi sedihnya waktu kita sudah bisa mendapatkan hal-hal tersebut, memenuhi nafsu-nafsu kita tersebut, kita jatuh ke dalam dosa yang baru, yaitu adalah kita memiliki keangkuhan hidup. Yeah, so the pride of life has to do with things that already in your possessions. Jadi keangkuhan hidup itu disebabkan oleh hal-hal yang sudah kita punya. Whereas the desires or the lust of the eyes has to do with things that not yet in our possessions, but we want it desperately. Tapi keinginan mata itu disebabkan oleh suatu hal yang belum kita punya dan kita sangat-sangat membutuhkan hal itu. Now again, this desire should be overcome. Sekali lagi, keinginan dan hasrat ini harus dikalahkan. Otherwise, we cannot love God sincerely, freely, cheerfully, and we cannot obey God's commandment. Kalau tidak, kita tidak bisa mengasihi Tuhan, kita tidak bisa mengikuti perintah-perintah Tuhan. That's why again let me read again the verse 4, chapter 5, atau kamu yang baca deh. In English, boleh baca in English. 5, sama aja ya, juga nunggu. Okay, for everyone who has been born of God overcomes the world. Sebab semua yang lahir dari Allah mengalahkan dunia. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Dan inilah kemenangan yang mengalahkan dunia, iman kita. Yeah, no, you notice that in verse 5, John the Presbyter continue with who is it that overcomes the world. Dan Yohanes melanjutkan di sini di ayat yang kelima, siapakah yang mengalahkan dunia? So overcoming the world is it's a personal matter. It's not just talking about the faith, but it is you and I who overcome the world. Jadi waktu saat kita membicarakan tentang mengalahkan dunia itu bukan hal pribadi saja, itu adalah hal komunal. Itu justru adalah hal pribadi. Maksudnya bukan the faith itself atau in itself ya, but the person who has faith gitu yang overcoming the world, and komunal of course juga gitu ya. Oke, oh iya sudah saya ngomong bahasa Indonesia. So again, who is it that overcomes the world except the one who believes that Jesus is the Son of God?
Siapakah yang mengalahkan dunia selain daripada dia yang percaya bahwa Yesus adalah anak So Allah? you may take notice here that it is not the faith itself that should be boasted, but rather the object of the faith. Jadi sekali lagi di sini kalau kita baca bukan imannya yang harus disombongkan, tapi objek dari iman itu sendiri yang penting. It's not about the greatness of our faith, but it is about the great Jesus, the Son of God. Jadi ini bukan tentang kehebatan dari iman kita, tapi ini adalah tentang kehebatan dari Yesus anak Allah. I think we truly misunderstand Christian spirituality if we keep talking about our faith rather than the content of our faith. Saya rasa Kristenan kita sesat kalau kita terus berbicara tentang iman kita, tapi kita tidak berbicara tentang objek dari iman itu There is sendiri. also the reason why John the Presbyter here in verse 5 wrote about who, and not about the what, but the who overcomes the world. Itulah kenapa Yohanes menggunakan kata siapa yang mengalahkan dunia, bukan apa, tapi siapa yang mengalahkan dunia. Namely those who believe in Jesus Christ. Yaitu dia yang percaya bahwa Yesus adalah anak Allah. Maybe 1, 2 last points. 2 poin terakhir. Grammatically, there is a different in cases when John the Presbyter used the term or the verb overcome here. Jadi secara grammar ada perbedaan waktu Yohanes menggunakan kata menaklukkan dalam bahasa Inggris overcome. The word overcome appears both in verse 4 but also in verse 5. Kata menaklukkan, mengalahkan muncul 2 kali di ayat yang keempat dan ayat yang kelima. It is also quite reflected in the English translation, but I don't think it's reflected well enough in Indonesian. Di dalam terjemahan Inggris grammarnya dan perbedaannya sangat jelas, tapi di dalam terjemahan Indonesia sayangnya kurang jelas. So verse 4, and this is the victory that has overcome the world, is in aorist principle. Jadi di ayat yang keempat itu adalah sudah mengalahkan dunia, jadi sudah perfect tense. Yeah, exactly. The aorist principle signifies a complete action. Jadi prinsip itu menunjukkan suatu keadaan yang sudah terjadi, suatu aksi yang sudah terjadi. Now, what kind of victory is that? Dan teori apakah itu? Bukan kemenangan apakah? Kemenangan apakah itu? No others than the victory of Jesus Christ, which is also completed already. Dan bukan lain, itu adalah kemenangan dari Yesus Kristus akan. So when the presbyter John wrote about our faith, meaning our faith in the victorious Jesus Christ who has already overcome the world, and you are invited to partake in this glorious victory. Jadi pada saat kita beriman kepada Yesus Kristus, Tuhan Yesus yang telah mengalahkan maut, mengalahkan dunia, kita diundang untuk ikut ambil bagian di dalam sana. But then in verse 5, the word overcomes is rather in present participle. Jadi waktu di ayat yang kelima, kata mengalahkan di sini adalah kata di present tense dalam keadaan yang masih berjalan. Yeah, so present participle or the word nikon in the original Greek language means it is an ongoing process. Kata tense di dalam bahasa aslinya pada saat menuliskan mengalahkan itu adalah suatu keadaan yang masih terus berjalan. So you have a certain dialectical tension between completed action on the one hand, and on the other hand you have the notion of an ongoing process. Jadi ada perbedaan secara dialek di antara ayat keempat yang mengatakan bahwa itu adalah suatu keadaan yang sudah selesai, dan ayat kelima yang mengatakan bahwa mengalahkan dalam keadaan yang masih berjalan. Again, the meaning of the first 5 is that overcoming the world is an ongoing invitation, is an ongoing task, is an ongoing process. Ya, sekali lagi pada saat kita membaca mengalahkan di sini itu adalah satu undangan yang masih berjalan, itu adalah suatu proses yang masih berjalan untuk kita. We have to persevere to overcome the world. Kita harus bertekun untuk mengalahkan dunia. Persevere to love God and not to love the world.
Kita harus bertekun untuk mengasihi Tuhan bukan mengasihi dunia. to love God and to obey His commandments. Untuk mengasihi Tuhan dan mengerjakan perintah-perintah Tuhan. One last point. Poin terakhir, This passage begin with a confession, begin with the first, everyone who believes that Jesus is the Christ has been born of God. dan di sini ada satu pengakuan iman pada saat kita mengatakan siapakah yang mengalahkan dunia selain daripada Dia yang percaya. And verse 5 closes also with a confession. Dan ayat kelima juga menutup dengan suatu pengakuan iman. So it's this biblical passage is in perfect unity. It ends with confession and it begins with confession and it ends with a confession. Jadi perikop ini dimulai dan diakhiri dengan sempurna, dimulai dengan pengakuan iman dan ditutup dengan pengakuan iman. And this should be the story of our Christian life as well, from confessing to confessing. Dan itu juga seperti itu juga adalah kehidupan kita sebagai orang Kristen seharusnya dimulai dengan menghidupi iman kita dan ditutup dengan mengakui iman kita. And that's true faith. Dan itulah iman yang sejati. Let us give thanks to God. Brother Yuda will lead us in closing prayer. Mari kita bersatu dalam doa. Our Father in heaven, we want to thank you for the word that you have granted to us. It is not to be taken for granted. We sometimes separate loving you and obeying your command. You have taught us that it is not to be separated. We often choose the world rather than choosing you. Please forgive us. Please change us in these weaknesses so that we know the true meaning of loving you and overcoming the world. And we want to accept the invitation of you to overcome the world that we are living in, to overcome all these carnal sins that we have within us. We want to believe in you. We want to trust you in this process, God. In the name of Jesus, we pray and we give thanks. Amen. Amen.